Hello? Babe, what's up? Where you dey, abeg? Come my side, I wan see you. Now now. No dey ask me say wetin happen. Just come. No dey tell me that one. Just come. E dey very, very important. Just come, abeg. Thank you. So why you call me today? I hope all is well. All is not well. Ah, all is not well because I don't understand what is going on with you, my friend. I called you my friend. I called you my friend. You are dating my man. Do you think I'm joking with you? I don't understand. Susanna, God have mercy. See, you are dating my man. I saw both of you together. So seeing the both of us together, what do you think will happen? Oga! Ah. You dey whine me or not? I don't understand. Abeg o, wait first. You dey date my own man. My own man. I no fit greet your guy again. Wetin happen? No try am with me. Just no try am with me. No try am. For your life, no try am with me. My own man. Your man? Ah. Sorry. You will not see me again with your man. Sorry. Oh, see, come here. I dey talk to you. I dey tell you. See, this kind of woman Is that why you called me for? I did not even know. Ah, only greeting. I greeted him, finish. I did not have anything to do with your guy. Why you greeted him? Oh, I should not. Don't worry now. Now my mouth now. You know how much we close up. I've been calling him now. He's not picking. What's going on? Abi he dey with this girl? Make I still call am again. The same thing, he's not picking. Okay, let me go and carry the children. Babe, why you say I come dey call you, you no come pick your call? Shey, is it because of my wife? I tell you say na I like you. Ah, ah. It's because of her now, because she called me yesterday and started talking rubbish that she saw me with you, this, that. And I come ask her, say how she take see me with you. She come dey tell me say there's evidence that is her friend that told her, stuff like that. I was like, how, which of your friend? She say she see me and you. Yes, now she say she see me. Why you go tell her now say we dey date together? Why you go tell her? I go tell her now. She tell me say na her friend tell her say me and you, we have something doing. So now me I come tell you. This my wife sef na winch. Na so she dey monitor me, monitor me, monitor me. Ah, see, me I like you. Forget say I don marry her. I say I never marry her, na you sef I for marry sef. Ah. Me like this, I don't want problem. I hate problem. No problem. Nothing can happen. She's my wife, and nothing can happen. Ah, my wife. The way she talked to me, she embarrassed me. She just called me. I thought it's something better that she wants to tell me. She just started talking anyhow. See, babe, no matter what thing she talk, see, na she sef dey call me. She don dey call me since sef. I don't know why she dey call me. I no gree pick her call because her wahala too much. Eh? Babe. Ah. Omo, man face open this, close this my mouth. So it's true. What are you looking for? This woman, I don tell you say, na your friend I tell am say you dey house. I just dey tell your friend for here now say you dey house, so she dey ask of you say, where you dey? I don dey call you since morning. My phone na silent. Make you go carry children. So, you no know say time don reach to carry your pikin from school? Abi no be your duty? I know say na my duty, but I no know say time don go. You, my friend. So you, my man, my husband. So you don't know that this is my man. This was the way you always come to me. I have nothing to do with him. I was just discussing about the work. I told him that I'm looking for work, that he should help me find out the work. So you cannot come and meet me, my own man. I did not know. Now I've been chatting on WhatsApp and you refuse to respond. You are a betrayer. I called you. I called you. I called you. Hey! Make una help me o, my friend, my best friend. Oh God. So, I don't understand. My best friend. Hey! She's the one. You, I swear you will kill me. My best friend.